ونبينا وشفيعنا وسيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bisa melanjutkan pembelajaran kita dari kitab tajwid Matan Tuhfatul Atfal wal Ghilman yang ditulis oleh Imam Al-Jamzuri rahimahullahu taala, yang dijelaskan oleh Syekhuna Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Azhari Al-Misri hafizahullahu taala. Pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan matan ini, dan kita telah membahas beberapa pembahasan. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan masuk pada pembahasan fil mithlaini wal mutaqaribaini wal mutajanisain, tentang mithlain, mutaqaribain, mithlain yang sama, mutaqaribain yang berdekatan, wal mutajanisain yang sejenis. Adapun pembahasan kitab ini, waktu dan tempat kita persilakan kepada Syekh, fa'alaihi an yatafaddala mashkura. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما وجدت به علينا إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت جعلت الحزن سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا ربنا. اللهم اجعل تجمعنا تجمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعدنا معصوما، ولا تجعل فينا ولا من حولنا شقيا ولا محروما. اللهم انا نسالك خير المساله وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب، وثبتنا وثبت موازيننا وحقق ايماننا وارفع درجاتنا، ونسالك العلا من الجنه. اللهم انا نسالك خير هذا اليوم فتحه ونصره وهداه، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما بعده. اللهم امين امين. ثم اما بعد، حي الله هذه الوجوه واياها، فتبوأ من الجنه منزلا، ونسال الله الذي جمعنا على غير برهان وعلى غير حساب ان يجمعنا في مستقر رحمته، انه ولي ذلك والقادر عليه. وبعد، سنكمل ان شاء الله شرح متن تحفة الأطفال، شرح متن تحفة الأطفال، وكنا قد توقفنا عند باب المثلين والمتقاربين والمتجانسين والمتباعدين. وفي الحقيقة أن هذا الباب يعني حقه التأخير، أن هذا الباب حقه التأخير، فلا أدري هل نشرحه أم لا، لأن يعني هذا مما أخذ على الإمام الجمزوري بأنه صدر هذا الباب في هذه التحفة، والأصل أن يؤخره عن باب الصفات والمخارج، لأنه يقول إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان، فلا بد لمن يدرس هذا الباب أن يكون قد درس قبله باب الصفات وباب مخارج الحروف حتى يفهم هذا، وإلا كيف يفهمه؟ Jadi alhamdulillah, setelah bersalawat dan bersalam, mengucapkan menyebut nama Allah, bersalawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad SAW, Syekh mengatakan di sini bahwasanya pembahasan kita sekarang masuk pada pembahasan tentang mithlaini wal mutaqaribain wal mutajanisain wal mutabaidain. Akan tetapi di sini Syekh melihat apakah kita akan mempelajarinya atau tidak, karena ini adalah salah satu hal yang dikritiki dari Imam Al-Jamzuri. Kenapa beliau menulis bab ini pada pembahasan di sini sebelum orang mempelajari sifat huruf? Seharusnya bab ini dibahas, dipelajari setelah bagi kepada orang-orang yang setelah mempelajari sifat-sifat dan makharijul huruf, sehingga dia bisa memahami bab ini. فلا أدري هل نؤخره بعد شرح في الجزرية أم نشرح الآن؟ Ya,
أظن نصرها الآن شيء على لمحة البصر لا بأس لأجل المعلومات حتى يعني تم تخفى لأجل عموما سنشرحه شرحا سريعا. نعم. حتى تتم الفائدة، وبعد ذلك من أراد أن يحضره معنا في الجزرية فليحضر بعد باب الصفات والمخارج. نعم. إن شاء الله. Jadi insyaallah kita coba akan jelaskan ini secara cepat saja, dan insyaallah akan menimbulkan banyak pertanyaan, nanti akan cepat saja untuk memberikan faedah secara umum. Tapi bagi orang yang mendalaminya nanti bisa mengikuti daurah kita pada minggu depan tentang pembahasan matan jazari, karena pada matan jazari dibahas makhraj huruf dan sifat-sifat huruf. وكعادتنا سنقرأ أولا ويقرؤون خلفي. Ya, seperti biasa saya akan baca dan kita mengikuti. إن في الصفات والمخارج اتفق. إن في الصفات والمخارج اتفق. حرفان فالمثلان فيهما أحق. حرفان فالمثلان فيهما أحق. وإن يكونا مخرجا تقاربا. وإن يكونا مخرجا تقاربا. وفي الصفات اختلفا يلقبا. متقاربين أو يكون اتفقا. متقاربين أو يكون اتفقا. متقاربين أو يكون اتفقا. في مخرج دون الصفات حققا. بالمتجانسين ثم إن سكن. أول كل فالصغير سميا. أو حرك الحرفان في كل فقل. كل كبير وافهمنه بالمثل. كل كبير وافهمنه بالمثل. هذا الباب اسمه باب المثلين والمتقاربين والمتجانسين والمتباعدين. نبدأ أولا بقول الناظم: إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق. يتكلم الناظم عن المثلين، والمثلين هما الحرفان اللذان اتحدا مخرجا وصفة. الحرفان اللذان اتحدا واتفقا في المخارج وفي الصفات، فيخرجان من مخرج واحد ولهما نفس الصفات، فمن اسمهما الحرفين المتماثلين، يعني حرف مثل حرف، ميم مثل ميم، تاء مثل تاء، باء مثل باء. Ya. Bab ini berjudul bab fil mithlaini, yang sama, wal mutaqaribaini, yang berdekatan, wal mutajanisain, yang sejenis, wal mutabaidain, dan yang berjauhan. Berkata nazim di sini, in fis sifati wal makharij ittafaq, jika fi dalam sifat, dalam sifat-sifat dan makharijatnya dan makharij hurufnya ittafaq sama. Jadi ini berlaku pada huruf yang sama makhrajnya dan sama sifatnya, seperti mim ketemu mim, ta ketemu ta, dan semacamnya. والمتقاربان كما قلت والمثلين كما قلت هما الحرفان اللذان اتحدا في المخرج واتحدا في الصفات، كالباء والباء من قولك اضرب بعصاك. اضرب آخرها باء، وكلمة بعصاك أولها باء، فهنا جاء حرفان متماثلان
ومثل كلمة أيضا لهم ما ميم أتت بعدها ميم. ومثل كلمة قد دخلوا دال أتت بعدها دال. Sebagaimana yang Syekh katakan tadi, bahwasanya dalam permasalahan mithla ini itu adalah sama makhraj dan sama sifat, dan hurufnya itu sama, seperti ba ketemu ba, mim ketemu mim, dan ketemu dal. Nah, pada contohnya dalam lafal firman Allah Subhanahu wa taala, idrib bi'asaka. Idrib ujungnya ba sukun, bi'asaka ba berharokat, ba ketemu ba. Begitu juga dalam firman Allah, lahum mim sukun ketemu ma mim berharokat. Kemudian contoh berikutnya, qad dakhalu. Qad ada dal, kemudian sukun setelahnya ketemu dal lagi. Qad dakhalu. Ini disebut mithla ini. Oke. Wa huna imma an yakuna al-harfan mutaharrikan wa imma an yakuna al-awwal sakin والثاني متحرك أو العكس، الأول متحرك والثاني منهما ساكنا. فنحن Ini bisa terjadi apabila pertemuan itu antara dua huruf yang kedua-duanya berharokat. Huruf yang berharokat ketemu huruf yang berharokat. Atau juga ini juga bisa terjadi, misalnya ini terjadi ketika ketemu dua huruf yang pertamanya sukun, yang keduanya berharokat. Dan bisa juga kebalikannya, yang pertamanya berharokat, yang keduanya sukun. Intinya bertemu dua huruf yang sama. ففي رواية حفص عن عاصم لا نضغم إلا ما كان أولهما ساكنا وثانيهما متحركا، وهذا يسمى بالمثلين الصغير. وهنا نعرج على أقسام المثلين، فكما قال الناظم قسمهما إلى صغير وكبير ومطلق، صغير وكبير ومطلق. فالمثلان الصغير أن يكون الحرف الأول ساكن والثاني متحرك مثل الأمثلة التي قلناها. والمثلان الكبير أن يكون الحرفان متحركان أو أن يكون الحرفين متحركين مثل كلمة فيه هدى وكلمة إنه هو وكلمة ونذكرك كثيرا وكلمة إنك كنت. ففي المثال الأول فيه هدى، الهاء والهاء خلف بعضهما والحرفان متحركين، الأول بالكسر والثاني بالضم. ثم في قولك إنه هو الحرفان متحركان بالضم. وفي قولك ونذكرك كثيرا متحركان بالفتح. وقولك إنك كنت الأول متحرك بالفتح والثاني متحرك بالضم. هذا يسمى المثلان الكبير. Nah, di sini dalam riwayat Imam Hafiz an Asim, maka tidaklah kita mengidghamkan mithlani itu kecuali pada huruf yang bertemu, yang pertamanya sukun sedangkan yang keduanya berharokat. Dan yang seperti ini disebut mithlan shaghir, mithlaini shaghir. Adapun contoh dari mithlaini shaghir adalah apa yang disebutkan sebelumnya tadi, ya idrib bi'asaka lahum ma qad dakhalu. Adapun mithlan kabir, dan mithlan ini dibagi ada mithlan shaghir, ada mithlan kabir. Adapun mithlan kabir adalah ketika bertemunya dua huruf yang sama-sama berharokat. Sebagaimana contohnya dalam firman Allah, fihi hudan. Kemudian inna fihi huda. Fihi hudan. Nah, fihi hudan, ia pendek.
Nah, di sini bertemunya ha yang pertama berharokat kasrah, ha yang kedua berharokat dhamma. Kemudian firman Allah, innahu huwa. Innahu huwa, di sini bertemunya ha yang pertama harokatnya dhamma, ha yang kedua berharokat dhamma. Kemudian wa nadhkuruka katsira. Wa nadhkuruka, ka yang pertama harokatnya fathah, katsira, ka yang kedua berharokat fathah. Kemudian innaka kunta, ka yang pertama harokatnya fathah dan kaf yang kedua harokatnya dhamma. Bertemunya dua huruf yang sejenis yang sama-sama berharokat, yang semisal, yang sama-sama berharokat. Wa al-qismu ats-tsalits al-mithlani al-mutlaq. Al-mithlani al-mutlaq wal mithlani al-mutlaq an yakuna al-awwal متحرك والثاني ساكن عكس المثلان الصغير. هنا يكون الحرف الأول متحرك والحرف الثاني ساكن مثل قولك تتلو. تتلو هنا تاءين الأولى منهما متحركة والثانية ساكنة. ومثل السين من قولك تمسسه. تمسسه السين هنا من قولك تمسسه الأولى متحركة بالفتح والثانية متحركة والثانية ساكنة. هذا يسمى المثلاني المطلق. Dan bagian yang ketiga dari mithlani adalah mithlani al-mutlaq. Mithlani mutlak, yaitu bertemunya dua huruf yang sama, yang pertamanya berharokat dan yang keduanya itu sukun. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, tatlu. Maka pada hal yang demikian ketemunya ta yang berharokat fathah dengan ta yang berharokat sukun, tatlu. Dan contoh berikutnya adalah kalimat tamsashu. Di situ bertemunya sin dengan sin, sin yang pertama berharokat fathah, sin yang kedua berharokat sukun, tamsashu. Dan seperti inilah disebut dengan mithlan mutlaq. Nahnu fi riwayat Hafs la nata'amal illa ma'a al-mislan as-saghir. Al-mislain as-saghir wa nata'amal ma'a al-mutajanisain as-saghir wal mutaqaribain as-saghir فقط. أما الكبير والمطلق فحكمهما الإظهار. المثلين الكبير والمثلين المطلق حكمهما الإظهار. أما المثلين الصغير فحكمهما الإدغام. Nah, pada riwayat Hafiz an Asim kita tidaklah berbicara kecuali tentang mithlan saghir saja. Mithlan saghir, mutajanisain saghir dan mutaqaribain saghir, yaitu yang pertamanya sukun, yang keduanya berharokat. Karena kalau dia itu yang mutlak, mithlan mutlak, mutajanisain mutlak, mutaqaribain mutlak, karena yang mutlak itu hukumnya dia adalah izhar. Hukumnya dibaca izhar. Oke. الآن قد انتهينا من المثلين. فالمثلين حكم سهل لأن الحرف الأول مثل الحرف الثاني متحدان في المخرج وفي الصفات. Sekarang kita selesai membahas mithlan. Karena mithlan ini mudah karena dia bertemunya dua huruf yang sama. Yang satunya sukun, yang satunya berharokat. Itu untuk saghir. يقول الإمام ابن الجزري إن في الصفات الجمزوري إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين. وهنا يعرف المتقاربان، يعرف المتقاربين بأنهما الحرفان اللذان تقاربا في المخرج وتقاربا في الصفات. فالمتقاربين هما الحرفان اللذان تقاربا في المخرج وتقاربا في الصفات. Ya, kemudian berkata Nazim dalam lanjutan
baitnya, wa in yakuna makhrajan taqaraba. Kalau sekiranya dua huruf itu makhrajnya berdekatan. Wa fis sifat ikhtalafa, dan sifatnya itu berbeda. Yulaqaba, dia disebut mutaqaribain, ini mutaqaribain. Jadi dari ini kita bisa menyimpulkan mutaqaribain itu adalah yang berdekatan makhrajnya dan berdekatan sifatnya. Bukan sama tapi berdekatan makhrajnya dan berdekatan sifatnya. Oke. Wa yanqasim al-mutaqaribani, yanqasim al-harfain al-mutaqaribain ila thalath aqsam: صغير وكبير ومطلق أيضا. ونحن كما اتفقنا في رواية حفص لا نتعامل إلا مع المثلين مع المتقاربين الصغير، وكذلك في المتجانسين الصغير فقط. Dan tentang mutaqariban ini maka terbagi menjadi 3 bagian sama, yaitu yang pertama mutaqariban saghir, yang kedua kabir, yang ketiga mutlak. Dan sebagaimana kita sepakati, kita sebutkan dalam riwayat Hafs an Asim, kita hanya membahas tentang mutaqariban saghir saja. Begitu juga nanti mutajanisain saghir saja. لماذا نقسم لصغير وكبير ومطلق؟ لأن في روايات أخرى هناك إدغام، يعني المثلين الكبير هناك إدغام عند أبو عمرو البصري من القراء، وفي هذا يقول الإمام الشاطبي: ودونك الإدغام الكبير وقطبه أبو عمرو البصري فيه تحفلا، ففي كلمة عنه مناسككم وما سلككم وباقي الباب ليس معولا. هذا متن الشاطبية، وهو يعني يخبر الشاطبي أن هناك إدغام كبير عند الإمام أبو عمرو البصري لمن سيقرأ قراءة أبو عمرو البصري، سواء قرأ السوسي أم قرأ الدوري. من يقرأ أبو عمرو البصري سيعلم أن هناك إدغام كبير، مثل كلمة مناسككم الكافين متحركين، هذا مثلين كبير لكنه يضغمه، يقول مناسككم، هكذا يقرأ. Jadi di sini kenapa kita hanya memfokuskan pembahasan kita pada saghir, dan kenapa juga kita membagi ada saghir, kabir dan mutlak? Karena pada riwayat Hafs itu mengidghamkan di saghir, namun pada riwayat yang lain ada yang mengidghamkan di kabir, di mutaqarrib kabir, seperti qiraah Abu Amr Al-Basri. Sebagaimana nazm dari Imam Syatibi tadi yang menjelaskan bahwasanya barang siapa yang ingin membaca Quran dengan qiraah riwayat Abu Amr Al-Basri, maka dia akan mengidghamkan kabir. Sebagaimana contohnya dalam lafal firman Allah Subhanahu wa taala, baik qiraah Susi maupun qiraah Duri, manasikakum, dua-duanya berharokat, kakum, ini berarti kabir. Yang pertama berharokat, yang kedua berharokat, namun diidghamkan dalam qiraah Susi dan Dauri, dan maka dibaca manasikum, bukan manasikakum. Tapi kita riwayat Hafs, نحن كتبناها كلمة فيه هدى ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى نحن نقرأ هكذا. هذا مثلان كبير دو حروف بارز. أبو عمرو البصري متشاد فيه هدى يضغم لنأخذ الإدغام، مثلين كبير لكنه عنده الإدغام. Sebagaimana riwayat Hafs yang kita tulis tadi pada kabir fihi hudan, ya dalam firman Allah alif lam dzalikal kitabu la raiba fihi hudan, di sini kabir karena dua-duanya berharokat, hak pertama berharokat, hak kedua berharokat. Tapi dalam Abu Amr maka dibaca fihi hudan. Oke. Hakika. ولذلك نقسم صغير وكبير ومطلق حتى نعرف هذا. Dari itulah kita bagi ada istilah saghir, kabir, mutlak agar tahu perbedaannya. فالحرفان المتقاربان نقسمهما إلى صغير وكبير ومطلق، ونحن قلنا
يلقبا يعني متقاربين أيضا في الصفات. هذان الحرفان لابد كيف نعرف المتقاربين إلا بعد أن ندرس باب الصفات والمخارج، لأنه يقول تقاربا في المخرج. كيف نعرف أنهما تقاربا في المخرج إلا بعد أن ندرس باب الصفات باب المخارج؟ وكيف نعرف أنهما تقاربا في الصفات إلا بعد أن ندرس باب الصفات؟ وإلا فالمثلين سهلا لأن الحرفان مثل بعضهما. أما في المتقاربين والمتجانسين فيكون الأمر أصعب بقليل. Ya, di sini sebagaimana telah kita ketahui bahwasanya al-mutaqaribain adalah yang berdekatan sifatnya dan berdekatan makhrajnya, sebagaimana dikatakan nazim di sini, wa in yakuna makhrajan taqaraba, kalau makhrajnya berdekatan, wa fi sifat ikhtalafa, dan sifatnya berbeda, yulaqaba mutaqaribain, disebut mutaqaribain. Sehingga untuk bisa memahami ini, kita harus lebih dahulu memahami bab sifat huruf. Bagaimana kita bisa mengetahui perbedaan sifatnya kalau kita nggak tahu sifat-sifat huruf? Kemudian yang kedua, kita ketahui berdekatan makhrajnya. Maka dengan hal ini kita harus menguasai tentang bab makharijul huruf. Kalau kita nggak mengetahui tentang makharijul huruf, bagaimana kita bisa mengetahui bahwasanya makhrajnya berdekatan? Sehingga dari itulah ketika mithlani itu mudah, karena dia cukup bertemu dua huruf yang sama. Adapun mutaqaribain dan mutajanisain maka lebih susah daripada mithlani. Oke. الآن عرفنا أن المتقاربين لا يضغم فيهما إلا لا يضغم منهما إلا المتقاربين الصغير، أما الكبير والمطلق فلا نضغمهم. الكبير والمطلق لا نضغم الكبير ولا نضغم المطلق. Ya, sebagaimana kita pelajari juga bahwasanya al-mutaqaribain di sini yang kita idghamkan hanya mutaqaribain saghir. Kita tidak mengidghamkan mutaqaribain kabir dan mutlak. Nah, ini perlu digarisbawahi. Saya tadi ngomong dalam riwayat Hafiz. Jadi kalau bilang Ustaz saya dapatkan idgham, tadi yang susi. Amma al-mutaqaribain al-kabir fa mithla qawlika razaqakum wa mithla qawlika adada sinin. Hada حرفان متقاربان. هنا حرفين متقاربين ولا يضغمان مثل القاف مع الكاف. رزقكم قاكم، فالقاف متقاربة مع الكاف في المخرج ولكن لا تضغم لأن الحرفين متحركان هنا. والدال مع السين مثل قولك عدد سنين. خلاص، الدال مع السين في قولك عدد سنين لا نضغم. الدال والسين متقاربين في المخرج. Ya. Dan begitu sebagai contoh mutaqariban al-kabir adalah firman Allah Subhanahu wa taala razaqakum. Di sini huruf qaf dan huruf kaf itu berdekatan makhraj dan sifatnya. Akan tetapi dia tidak diidghamkan karena kabir, sama-sama berharokat qakum, harakat fathah dan dhamma. Begitu juga sifat contoh yang lainnya adada sinin. Berdekatannya huruf dal dan huruf sin. Dan kedua-duanya berharakat sehingga tidak diidghamkan karena ini masuk al-mutaqaribain al-kabir. Wal mutaqaribain al-mutlaq mithla qawlika uhilla al-hamza wal ha mutaqaribain fi al-makhraj lianna al-ithnan yakhrujan min al-hulqum al-hamza wal ha uhilla wa al-ya ma'a ad-dad min qawlika yudlil الضاد واللام متقاربين في المخرج لكن لا يضغم. هذا يسمى متقاربين مطلق لأن الأول متحرك والثاني منهما ساكن. Kemudian al-mutaqariban al-mutlaq adalah sebagaimana contoh kalimat uhilla. Huruf hamzah dan huruf ha ini berdekatan, sama-sama huruf tenggorokan. Hamzah tenggorokan paling bawah, ha tenggorokannya di tengah, berdekatan. Dan ini tidak diidghamkan. Dia disebut idgham mutlak. Kenapa? Karena kedua-duanya berharakat. Kemudian di situ ada yudlil. Yudlil. ضاد مع لا ياء مع الضاد الياء مع الضاد يضلل. يضلل الياء متحركة والضاد
ساكنة. Ya, itu inti mutlakan, satunya berharokat, yang keduanya sukun. Dalam lafal yudlil, maka ya yang pertama berharokat, dot itu sukun, itu disebut mutaqaribain mutlak, dan juga karena makhrajnya berdekatan. Uhillah kilahuma mutaharikan. Al-hamzah ma'al ha. Kilahuma mutaharik. Kilahuma mutaharik. Mutlak mutaharik ma'a sakin sah. Naam. Coba mak. Al-ha ma'al lam. Al-ha. La ba'id. هذا خطأ. مثل كلمة يضلل هذا مطلق. Ya, tadi revisi untuk ya, uhilla bukan, tapi contohnya yudlil tadi. Karena mutlak kita pelajari yang pertama berharokat kepada sukun. Ya, uhilla contoh di kabir. Contoh di kabir karena kedua-duanya berharokat. Kalau yang mutlakan ya, hukumnya izhar juga karena dia masuk ila mutaqariban kabir, karena dua-duanya berharokat. Amma al-mutaqaribain as-saghir fa سنسهله عليكم. فالمتقاربين الصغير أيضا حكمه الإظهار إلا في مواضع. حكمه الإظهار إلا في مواضع، ونحن أخذنا معظمها في النون الساكنة وفي لام وفي لام ال. أخذنا معظمها وفي لام الحرف. فالمتقاربين الصغير حكمه الإظهار إلا في المواضع التي سنذكرها. الأول اللام مع الراء. اللام مع الراء في مثل قولك قل ربي وبر ربكم. هذا أخذناه في لام الفعل ولام الحرف. نحن سميناه إدغام، لكن ندرسه هنا في باب الإدغام الكبير، في باب المتقاربين الصغير، باب المتقاربين الصغير. فهو نسميه هنا، سميناه في الأولى إدغام لام الفعل وإدغام لام الحرف، درسناهم بالأمس. لكن هنا سميناهم بطريقة أخرى متقاربين صغير، لأن هذا علة الإدغام. ما العلة التي جعلتنا ندغم اللام في الراء؟ أنهما متقاربين في المخرج. Jadi di sini dalam al-mutaqaribain as-saghir hukumnya itu izhar, kecuali di beberapa tempat saja. Nah, kita sebutkan sekarang yang pertama ketika lam bersama dengan ra, lam bertemu dengan ra, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala qur rabbi, kul lam ketemu dengan ra. Kemudian firman Allah Subhanahu wa taala bar rabbukum, bal dan ra rabbukum. Jadi masuk dengan bar rabbukum. Di sini telah kita pelajari di bab lamul an dan lamul fi'il, ya, tentang kita telah bahas di bab itu tentang idgham ini. Namun sini kita beri istilah lain. Kita bahas dalam pembahasan al-mutaqaribain as-saghir. Jadi namanya berbeda. Kemarin kita katakan idgham kamil, di sini kita katakan mutaqaribain saghir. Oke. Awalan kunna al-lam ma'a ra. Awal istisna al-lam ma'a ra idza atat lam sakinah ba'daha ra nudghimhum. هذا الموضع الأول. ثم طبعا هذا الموضع الأول نستثني منه موضع واحد في القرآن، وهو قولك كلا بل رانا، لأن هذا فيه رواية السكت. هذا بالنسبة لحفص، لأن غيره يضغم. هذا يستثنى من اللام والراء أيضا، فهو إظهار هنا لأن حكمه السكت. Jadi di sini kita telah tegaskan lagi bahwasanya idgham ini terjadi ketika lam sukun ketemu dengan ra, maka dia adalah idgham, dimasuk idgham. Ini bacaan mutaqarrib saja dibaca idgham. Kecuali kita kecualikan adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam riwayat Hafs, kalla bal rana, bukan barrana. Kenapa? Karena di situ di riwayat Hafs dibaca sakta. Walaupun riwayat lainnya dibaca idgham. Selain riwayat Hafs itu dibaca idgham, masuk kalla barrana, tapi di riwayat Hafs dibaca sakta. Oke. Yنفع نشغل المكيف؟ نعم شيخ. الموضع الثاني
الموضع الثاني القاف مع الكاف. إذا أتت قاف في قولك ألم نخلقكم من ماء مهين، القاف مع الكاف في هذا الموضع تدغم إدغام متقاربين صغير. Ya, yang kedua adalah bertemunya huruf qaf dan huruf kaf. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, alam nakhluqkum. Nah, di sini kita yang pertama berharokat sukun, yang kedua berharokat kasrah. Qaf sukun, qaf sukun, kaf dhamma. Yang pertama sukun, yang kedua berharokat, maka ini idgham, kita baca idgham karena mutaqariban shaghir. Oke. Wa hadhihi kalimah في رواية حفص اختلفوا على وجهين، فمنهم من قال أن إدغامها إدغاما كاملا، ومنهم من قال أن إدغامها إدغاما ناقصا، والوجهان مقروء بهما. Ya, dalam lafal nakhluqkum ini di riwayat Hafiz an Asim ini terjadi perbedaan pendapat. Ada yang pertama mengatakan idgham pada kalimat nakhluqkum adalah idgham kamil, dan ada yang mengatakan idgham naqis. فعلى من قال أننا سنضغمها إدغاما كاملا نقرأ هكذا ألم نخلقكم ألم نخلقكم، نقرأ كاف مشددة فقط، نقرأ كاف مشددة. ومن قال على أنها إدغام ناقص نقرأ هكذا ألم نخلقكم. فرق بسيط بين الاثنين، لكن يحتاج إلى أن تتلقاه تلقيا جيدا. فالأول أن نقول ألم نخلقكم، هذا إدغام كامل، نقرأ كاف فقط، لكن وكأن القاف ليست موجودة. أما فمن يدغمهم إدغام ناقص نأتي بصفة الاستعلاء في القاف فقط، فنقول ألم نخلقكم ثم نقرأ الكاف مرة أخرى. يعني نأتي بصفات القاف ولا نقلقلها، نأتي بصفة الاستعلاء ولا نقلقلها، وهذا يحتاج إلى أيضا تدريب ومهارة. لكن لابد أن نعلم أن هذا الموضع من إدغام المتقاربين الصغير مقروء به على وجهين، الأول إدغاما كاملا والثاني إدغام ناقص. Ya, pada riwayat Hafiz tadi di mana kalimat nakhluqkum dibaca dengan dua, kamil dan naqis, idgham kamil dan idgham naqis, maka bagi yang berpendapat dibaca dan idgham kamil, dia menyempurnakan bacaannya, memasukkan qaf yang sukun tadi ke huruf kaf secara sempurna dan menghilangkan huruf qaf. Jadi huruf qaf itu hilang, seakan-akan hilang langsung ke huruf kaf. Maka dibaca nakhluqkum langsung ke kaf. Sedangkan ketika dia yang membaca naqis, idghamnya kurang, maka tetap memberikan sifat huruf qaf. Sifat huruf qaf yang tinggi istilah, sifat istilah huruf qaf dibaca, tetapi dia membuang sifat qalqalahnya. Jadi tidak dibaca qalqalah, cuma dibaca sifat istilahnya. Dibaca nakhluqkum, tetap ada sifat qalqalahnya di qaf dan masuk ke kaf. Maka disebut idgham naqis, kurang karena tidak sempurna ke kaf, masih ada huruf qaf. نأتي بصفة الاستعلاء في القاف مع تشديد الكاف. Iya. Idgham naqis dia datang membaca sifat isti'la pada huruf qaf dan langsung membaca tasydid masuk ke huruf kaf. نعم هذا. ممكن نقرأ هذه الكلمة بتشد إدغام كامل. ألم نخلقكم. ألم نخلقكم. إدغام كامل. الإدغام ناقص. ألم نخلقكم. ألم نخلقكم. نخلقكم. الموضع الثالث من الإدغام المتقاربين الصغير إدغام النون الساكنة في حروف الياء والواو واللام والراء. أخذناها أمس في إدغام، وهذا السؤال الذي قد سألته الأخت التي في
وهذا الرد في هذا الباب. فالواو والياء والراء واللام هذا إدغام متقاربين صغير من حروف النون، يعني حروف الإدغام نون سكون دال تنوين إنهم حروف يرملون أنبت حروف إدغام متقاربين صغير، أنبت حروف إدغام متقاربين صغير، وحروف هي حروف الياء والواو واللام والراء. Oke. Nah, yang ketiga dari contoh ini adalah bertemunya huruf nun sukun dengan huruf ya, waw, ra dan lam. Nah, ini dibaca dengan idgham. Ini pertanyaan sebagaimana pertanyaan akhwat kemarin tentang dibaca idgham. Maka pada idgham yang dimaksud adalah idgham mutaqaribain shaghir. Jadi kita ketahui huruf idgham ada 6, yarmulun, yarmalun, ya, ram, mim, lam, waw, nun. Nah, dari 6 huruf itu ada 4 huruf yang idgham mutaqaribain shaghir, yaitu huruf ya, waw, ra dan lam. Oke. الموضع الرابع إدغام لام التعريف، إدغام اللام الشمسية، لام شمسية مبرز حروف إدغام في طب ثم صل رحما تفوز ضدان عام دعس أظن زر شريفا للكرم. درسناها بالأمس. هذه 14 حرف كلها إدغام متقاربين صغير ما عدا حرف اللام، ما عدا اللام في اللام فهي مثلين. Ya. Jadi pada yang ketiga adalah idghamnya pada lam asyamsiyah yang kita ketahui ada 14 huruf. Ya, alif al syamsiyah ada 14 huruf. Tibsum madin rahman tafuz bidzani'am da'su adhan zur syarifan lil karam. Nah, semua itu adalah idgham mutaqaribain, seperti idgham kecuali huruf lam. Kecuali huruf lam. Karena ketika lam ketemu lam, maka itu masuk mithlan. Ini semuanya idgham mutaqaribain shaghir kecuali huruf lam dari 14 huruf tadi. Karena kalau lam ketemu huruf lam jadinya mithlani bukan mutaqaribain. Oke, nantaqil الآن إلى المتجانسين. Sekarang kita berpindah kepada pembahasan tentang mutajanisain. Wa al-mutajanisain huma al-harfan alladhan al-mutajanisan huma al-harfan alladhan ittahada fi al-makhraj wa ikhtalafa fi as-sifat. Ya. Mutajanisain itu pengertiannya adalah dua huruf yang sama dalam makhrajnya dan berbeda dalam sifatnya. Itu mutajanisain. Oke. Al-mutajanisain kama qulna yanqasim aidan ila shaghir wa kabir wa mutlaq. Mutajanisain juga sebagaimana kita jelaskan itu terbagi menjadi 3, shaghir, kabir dan mutlaq. وطبعا نحن نعرف أن الصغير الأول ساكن والثاني متحرك، الكبير الحرفان متحركين، المطلق الحرف الأول متحرك والثاني ساكن. Ya, sebagaimana kita ketahui, shaghir tadi yang pertamanya sukun, yang keduanya berharokat. Kabir kedua-duanya sama-sama berharokat. Yang mutlak yang pertamanya berharokat, yang keduanya sukun. Okay. وطبعا المتجانسين الكبير والمطلق إظهار، هذا يعني لا خلاف فيه. Sebagaimana kita ketahui bahwasanya mutajanisain yang kabir dan mutlak itu hukumnya izhar, tidak ada persisian. Oke. Amma المتجانسين الصغير فحكمه أيضا الإظهار إلا في 7 مواضع. Begitu juga mutajanisain shaghir hukumnya juga sama, izhar dibaca jelas kecuali pada 7 tempat. Oke. Illa fi 7 masail, ليست مواضع، 7 masail. الأولى التاء مع الدال
المتجانسين صغير إذا كانت التاء ساكنة والدال متحركة، مثل قولك أجيبت دعوتكما. أجيبت آخرها تاء ودعوتكما أولها دال، التاء ساكنة. أجيبت دعوتكما، لا نقرأ التاء ولكن نضغم إضغام متجانسين صغير. Ya. Dan juga telah kita bahas bahwasanya idgham mutajanisain ini dia dibaca jelas kecuali kepada tujuh keadaan, yaitu yang pertama ketika tak bertemu dengan dal. Tak bertemu dengan dal, huruf taknya sukun, huruf dalnya itu berharokat. Jadi dia idgham shaghir, mutajanisain shaghir. Contohnya firman Allah Subhanahu wa taala, ujibat, itu tulisannya da'watukuma. Jadi dibaca ujibat da'watukuma. Ta-nya tidak dibaca tapi langsung masuk ke huruf dal. Hakadha naqra. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Ujibat da. Laysa ujibat da. Oke, nadhim at-ta' fi dal. Begitu juga ada firman Allah Subhanahu wa taala tadi, tulisannya ujibat ketemu dengan dal da'watukuma, maka dibaca ujibat da'watukuma, langsung ke dal, tidak dibaca taknya. Al-mawdi' al-thani atau al-mawdi' al-thani ad-dal ma'a at-ta'. نضرب الدال مع التاء مثل قولك قد تبين. قد آخرها دال تبين أولها تاء، نضرب الدال في التاء، نقرأ قد تبين الرشد من الغي. قد تبين، لا تقرأ الدال إطلاقا. Ya, yang kondisi kedua adalah ketika dal sukun bertemu dengan huruf ta. Nah, ini dibaca idgham, dimasukkan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, qad tabayyana, maka dibaca langsung ke idgham ke ta. Dibaca qad tabayyana. Jadi langsung ke ta, bukan dibaca dalnya tidak dibaca, langsung idgham ke ta. Oke, as-salis at-ta fi at-ta. نضغم التاء الساكنة يعني في الطاء، مثل نحو قولك ودت طائفة. ودت آخرها تاء، طائفة أولها طاء. ودت آخرها تاء ساكنة، طائفة أولها طاء متحركة. Yang ketiga adalah ketika ta sukun bertemu dengan huruf ta. Dalam kalimat waddat ini ta sukun, kemudian ta'ifah ta, ya, tak sukun ketemu huruf ta berharakat, maka dibaca langsung idgham. Waddat ta'ifah, langsung dibaca ta, ya. Talnya idgham ke huruf ta-nya, huruf idgham ke huruf ta. Al-mawdi' al-rabi' al-dhal as-sakinah fi ad-dha. Al-dhal fi ad-dha. Al-dhal fi ad-dha misla qawlika idh-dhalamu. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله. إذ ظلموا، الذال في الله، وفي قولك إذ ظلمتم. وهذان الموضعان فقط في القرآن، في الذال مع الله، إذ ظلموا وإذ ظلمتم. Ya, begitu juga kondisi keempat ketika zal ketemu dengan huruf dha. Huruf zal yang sukun bertemu dengan huruf dha pada firman Allah idz zalamu, maka langsung dibaca dha. Idz zalamu anfusahum faja'uka fastaghfirullah. Kemudian yang kedua idz zalamtum. Jadi idz dengan zalamtum langsung masuk ke dha. Idz zalamtum. Jadi bukan idz dha tapi langsung idz dha. Cuma ada dua posisi ini saja di Al-Quran, tidak ada yang ketiganya. Ini dua lafal ini saja. Khamis. Al-mawdi' al-khamis.
قولك يلهث ذلك. يلهث آخرها ثاء وذلك أولها ذال، فنقرأ بالإدغام هكذا: يلهث ذلك يلهث ذلك. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث يلهث ذلك مثل القوم. Insyaallah. Yang ketiga, yang kelima adalah ketika sa bertemu dengan huruf zal. Sa bertemu dengan huruf zal pada lafal yalhaz, ujungnya sa. Yalhaz, ujungnya sa sukun, ketemu dengan za, zalika. Maka langsung dibaca idgham. Yalhaz zalika, langsung ke هذا هو الموضع الوحيد في القرآن. هذا فقط في الثاء والذال. Ini cuma ada satu tempat saja di Al-Quran ketika ketemunya sa dengan zal, di lafal ini saja, yalhadzalika. Oke. الذي بعده الموضع السادس الباء مع الميم. الباء الساكنة يعني في الميم. الباء في الميم من قولك يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. يا بني اركب هنا إدغام متجانسين صغير مع الغنة. اركب معنا الباء في الميم. Yang keenam adalah ketika huruf ba bertemu dengan huruf mim. Huruf ba bertemu dengan huruf mim dalam Quran surat Hud. Allah Subhanahu wa taala firman, ya bunayya rkam ma'ana. Asalnya irkab, naiklah kamu, ma'ana bersama kami. Maka ba sukun itu jadi idgham masuk ke mim, dibaca irkam ma'ana, bukan irkab ma'ana, tapi dibaca irkam ma'ana wa la takum ma'adh dhalimin. Sadis sabi. Al-an sadis, al-an ta'ti ila sabi. كتبنا السادس. نعم. احنا قلنا اولا ماذا قلنا؟ تاء دال، تاء مع دال. اولا الدال مع التاء. لا، تاء مع دال. التاء مع الدال. نعم. ثم دال مع تاء. دال مع الدال. ثم تاء مع طاء. دال مع الطاء. ثم ذال مع ضاء. ذال مع الضاء. نعم. ثاء مع ذال. ثاء مع الذال. ثم باء مع ميم. باء مع ميم. الباء مع الميم في يركب معنا. هذا كما قلنا. طبعا وهذا يعني قريب من الإخفاء، يعني إدغام وإخفاء، يعني المهم أنه تغير الحكم. اركب معنا. الله أكبر. ثم الموضع الأخير الطاء مع التاء. الطاء في التاء. من قولك أحطت بما لم تحط به، وفي قولك بسطت، وفي قولك فرطتم، وفي قولك فرطت. وهؤلاء 4 مواضع من الطاء في التاء لا خامس لهم، يعني في 4 مواضع فقط. وهذا الإدغام يكون إدغاما ناقصا. وهذا الإدغام يكون إدغاما ناقصا. Posisi yang ketujuh adalah ketika bertemunya huruf ta dan huruf dal. Ta yang sukun bertemu dengan huruf dal. Sebagaimana contohnya firman Allah Subhanahu wa taala, ahadtu. Ya, ahadtu. Jadi ahadtu ujungnya ta nempel dengan ta. Ahadtu, tapi dibaca ahadtu. Terus yang kedua basatta.
Sama bim ba sa to ta. Nah, to-nya sukun, ta-nya berharokat. Kemudian farrattum. Ya, to fa ra to ta mim. To-nya sukun, ta-nya berharokat. Kemudian yang keempat farratta. Ya, fa ra to ta. To-nya sukun, ta-nya berharokat. Nah, cuma ada 4 tempat ini saja dalam Al-Qur'an, enggak ada yang kelimanya. Dan ini disebut idgham naqis, tidak sempurna. Idgham naqis yang kita pelajari tadi, apa tetap baca sebagian. Al-idgham naqis yabqa ma'a at-ta'i sifatu al-isti'la'i wa sifatu al-itbaq. Yani nudghim kull as-sifat صفات الطاء نضغمها في التاء إلا صفة الاستعلاء وصفة الإطباق فلا يضغما يظهرا لأن الطاء أقوى من التاء. الطاء دائما أقوى من التاء كما قلنا في كلمة نخلقكم. هذا مختلف فيها بين الإدغام الكامل والناقص لقوة حرف القاف عن الكاف، لقوة حرف القاف عن القاف باستعلائها، والطاء أقوى منهما. الطاء حرف قوي فلا تضغم بجملتها في التاء، لكن تبقى صفة الاستعلاء وصفة الإطباق. فنقرأ هكذا: قال أحطت بما لم تحط به. لو كان إدغاما كاملا لقلنا قال أحطت بما لم. إذا كان إدغام كاملا فنقرأ التاء فقط مشددا، نقول قال أحطت أحطت، وهذا خطأ. لكن الصواب قال أحطت، قال أحط، قال أحطت. نقرأ صفة الاستعلاء وصفة الإطباق في الطاء، ثم نقرأ التاء المشددة: لئن بسطت إلي يدك، بسطت بسطت. هناك صفة قلقلة لكن لا نقرأها، لا نقول بسطت، هذا خطأ، ولكن نقول بسطت بسطت. نقرأ الاستعلاء في الطاء والتفخيم ثم الاستعلاء والإطباق ثم نشدد حرف التاء. وإلا لو كانت إدغاما كاملا لقلنا لئن بسطت إلي، وهذا خطأ، هذا خطأ، لأنه لا يوجد إدغام كامل في هذه المواضع. Ya, jadi sebagaimana kita jelaskan tadi, ketika dikatakan idgham naqis, idgham yang kurang, maka ada sifat yang kurang yang disebutkan. Di situ ketika kita baca huruf qa-nya, ahab-tu, di sini ada qa yang kita tetap baca isti'la'nya, terangkatnya, lidah langit-langitnya, dan itbaqnya, nempelnya lidah itu tetap dipakai. Jadi sifat huruf tebalnya masih ada, cuma dibuang qalqalanya. Maka kita baca ahab-tu, ahab-tu, bukan ahad-tu. Itu bedanya. Kalau tak kan tak ahad tu, itu kalau kamil, tapi nggak boleh dibaca kamil, dibaca nakis, tetap huruf to-nya ada. Ahad tu, jadi tetap ada sifat to-nya. Begitu juga basal ta, bukan basat ta, tapi basal ta, gitu. Begitu juga huruf-huruf lainnya 4 ini, dan intinya idgham nakis. Kalau kita baca idgham kamil pasti kayak tadi basat ta, tapi salah. Yang jelas itu pakai idgham nakis basal ta. Oke. الآن انتهينا من المتجانسين، ثم الرابع المتباعدين. الحرفان المتباعدان هما اللذان اختلفا في المخرج واختلفا في الصفات. اختلفا في المخرج، تباعدا في المخرج، واختلفا في الصفات، واختلفا في الصفات أيضا. أوكي؟ والمتباعدين سواء كان صغيرا أم كبيرا أم مطلق حكمه الإظهار. Nah, kita telah selesai bahas tadi mutajanisain. Sekarang kita bahas al-mutabaidain. Di situ nggak disebut mutabaidain. Mutabaidain itu berjauhan. Jadi dua huruf yang berbeda makhrajnya juga berbeda sifatnya. Berjauhan makhrajnya dan berjauhan juga sifatnya. Maka pada mutabaidan ini ketiga-tiganya baik shaghir, kabir maupun mutlak hukumnya satu hukum saja, yaitu izhar. Oke.
أمثلة على المتباعدين أم لا يكفي؟ أظن يكفي. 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 بس مثال واحدة. مثال واحد. أوكي. يعني هذا ليس يعني المتباعدين الكبير مثل الزاي مع الهمزة في قولك مستهزئون. اوكي، مستهزئون الزاي والهمزة حرفان متباعدان، لأن الهمزة من الحلقوم والزاي من طرف اللسان. اوكي، فهذا متباعدين بينهما مخارج كثيرة فحكمه الإظهار. Yakfi ada maklum insyaallah sih. Ya, itu seperti dikasih contoh satu ya, dikasih contoh satu. Tadi dalam mutabaidain contohnya kalimat firman Allah Subhanahu wa taala mustahziun. Bertemunya huruf zai dengan huruf hamzah. Zai dan hamzah yang kabir bersama-sama berharokat, maka dibaca jelas mustahziun. Intinya qaulika yahmiluna al-ha ma'al mim. الحاء من حروف الحلقوم والميم من الشفتين بينهما مخارج كثيرة متباعدين في المخرج. الميم من الشفتين والحاء من الحلقوم، فنقرأ الذين يحملون العرش يحملون. هذا متباعدين في حكم الإظهار. Begitu juga contoh berikutnya yang saghir ini yahmiluna, ha sukun bertemu dengan mim. Ha sebagaimana kita pelajari makhrajnya di tenggorokan tengah. Ya, sedangkan mim di bibir jauh sekali. Nah, karena sangat jauh maka dibaca idhar jelas yahmiluna. Wa aidan min al-mutaba'idin al-mutlaq misla qawluhu, misla kalimat qawluhu fi qawli ta'ala qawluhu al-haqq. Al-qaf ma'a al-waw, al-qaf ma'a al-waw mutaba'idin, al-qaf ma'a al-waw mutaba'idin. Fal-qaf min aqsa al-lisan الحلقوم والواو من الشفتين فبينهما مخارج كثيرة متباعدين. Yang contoh yang mutlak, yang satu berharokat yang satu sukun seperti firman Allah qauluhu, qafnya berharokat, wawnya sukun dan makhrajnya jauh. Qaf itu di pangkal lidah sedangkan waw di bibir. Nah, jauh sekali sehingga dibaca dengan jelas idhar qauluhul haqq. Oke, الحمد لله انتهينا من باب المثلين والمتقاربين والمتباعدين والمتجانسين، وهذا الباب بعد دراسة الصفات والمخارج يكون ما أسهله، سهل جدا. لا نحتاج إلى هذا التفصيل و7 مواضع و20 موضع، لا نحتاج إلى هذا لأنني فهمت القاعدة وأطبقها بنفسي في القرآن الكريم. Iya, jadi ini setelah selesai kita bahas mutaqariban, mislain mutaqariban dan mutajalisain, yang sebenarnya kalau kita telah mempelajari sifat huruf dan makhraj huruf, bab ini sangat mudah, sangat mudah. Tidak perlu kita rinci, ada 7 bacaan macam, tidak perlu kita rinci. Ketika kita menguasai makhraj huruf dan sifat huruf akan mengalir dengan sendirinya. Itu fi. Nastari langsung. Bagaimana nastari? Hah? إلى الساعة كم؟ إلى نستريح الساعة. المفروض نستريح الساعة كم؟ المفروض ننتهي بساعة 16 أوانيس. بدأنا متأخرا. ربما نستريح ربع ساعة أو نستريح 10 دقائق حتى يشرب 10 دقائق.